Molweni sizwe soMzantsi Afrika, molweni ma-Afrika amahle, molweni bazukulwana bakaQamata kumagumbi amane omhlaba. UDr Lelo Ixhwele lo uthethayo. Ndiza kuni ke ngephulo endivuswe nalo ngamanyange. Kuthiwa ndilele, kuthiwa abantu mabaphile. Ndivuswa ndilele. Kuthiwa abantu fanele baphile phantsi kwezandla zakho. Ndikwelo phulo ke ngoku loba ndiphilisa abantu bahluphekileyo, abantu abaneengxaki ezingafaniyo. Ndiphethe iingcambu zemithi ngemithi, phethe amagqabi wemithi ngemithi, phethe amaxolo wemithi ngemithi, ndiphethe amathambo wezilwanyana, ndiphethe amafutha wezilwanyana, phethe amafele wezilwanyana. Zizinto ke zo zemvelo zakwantu, izinto esasikhule sincedwa ngazo kwingxaki esinazo. Ndivuswe ke ndanikwe zonto, kwathiwa phuma ungahlali esigodlweni, phumela ngaphandle uziveze ebantwini, abantu bazokwazi ukuphila. Ngoba abaninzi abantu abagulayo bazathi bodibana nesandla sakho baphile. Ndithi ke sizwe sintsundu ndiphumele ngaphandle ngolo hlobo. Ndiyayazi ke abantu abaninzi indaba yeyeza ingena iphuma. Kukhona nabanye abathi bona basindiswe baginya uYesu abasondele eyezini. Iyafuna uba loo nto ke sihleleni phantsi sizwe sintsundu. Into ebangela nditsho, bathi abalisebenzisi iyeza ngoba xa besebenzisa iyeza bayawuba kanti banqula okhokho, kanti bona bakhonza uYesu owafayo waphinda wavuka. Umcimbi weyeza akekho umuntu ongalisebenzisi iyeza, ngoba nabo bathi basawuba nentloko baye kwiPanado, baye kwiGrandpa, baye kwiDisprin, bade basele namanye amayeza angamanye qha akumgangatho wesilungu, bengayazi ukuthi axovwe ngantoni la mayeza. Umzekelo, iisepha esihlamba ngazo abazazi bazixovwe ngantoni, kanti kukhona phayana iiflawa ezithile ezinuka kamnandi eziliyeza, ngoba iyeza yinto exutyiweyo yenze lo msebenzi. Noba ke yenza ntoni kodwa yinto exutyiweyo ukuba yenze lo msebenzi. Umzekelo, sinamayeza apha wokuthambisa for intlahla, kukho amayeza wokuthambisa ngamafutha for ulwa neento ezimdaka, kukho amayeza apha ahlafunwayo into oyithethayo imameleke emntwini, kukho amayeza alapha uthi xa uzawuya noba kukwi-interview okanye kuloo ndawo uya kuyo inabantu abaninzi wathambise akubizele intlahla uthandeke ebantwini bonke. Axutyiwe la mayeza, adityaniswa kwaphuma into enye ebizwa ngegama elinye, kodwa ingamayeza adityanisiweyo. Ndizama ukuthi ke nabo kukhona ke
ungaboni kakuhle kulaa ndawo. Ndibona uba bayakufuna uba khabe bahlaliswe phantsi balungiswe. Okwesibini, bayathanda ukuthi abantu abangasekhoyo bazindiboni, kodwa mna ndithi akunjalongo. Into ebangela ndithi akunjalongo ke, uzawuthi umntu mna ndinguSiphamandla Mva Wenqwelo, ufumanise into yobana ke ngoku xa lo mntu efumene umsebenzi, eli gama likaSiphamandla aliveli phaa emsebenzini. Ixesha elininzi ubizwa ngoMva Wenqwelo. uMva Wenqwelo ke ibe iligama likatamkhulu wakhe owaswelekayo, which means ngoku igama lakhe alixabisekanga ukodlula eli likatamkhulu. Okwesibini, akekho umntu kweli lizwe loMzantsi Afrika ongenayo i-ID. Akekho umntu ongena-ID akanabomi apha kweli lizwe. Uthi uzube kanti unobomi ube ngathi ngumntu one-ID. Iyafuna loo nto ke ukuba ilungiswe. Okhokho nomkhulu basishiya kweli lizwe besebenzisa imithi ephuma phantsi komhlaba kunye namafutha wezilwanyana. Basishiya kweli lizwe and basweleka bebadala, kodwa ubuyaqaphela ngokuthina sisitshona thina sibancinci siselula. Ingxaki enkulu ke sashiya amasiko nezithethe ethu salandela awangapha kolwandle, kanti befanele basihleli kumasiko nezithethe ezethu esazishiywa nazo ngokhokho. Namhlanje kugcwele izifo ezininzi elizweni, asiyazi uba yintoni. Ndiyafuna nokrokro uba ukushiya kwethu amasiko nezithethe saphuma. Umzekelo, jonga kudala ootamkhulu bethu babehlala ezitrankini beneebranti abanazo. Laa branti yayihlala inyanga noba zintathu, laa branti ihleli phayana. Kuthi njengoba singabantwana xa siyodlala phandle kubanda, abuye asikhwaze utamkhulu size. Xa sifika sithi chatha ezicikweni salaa branti athi sela ukuze ungabi nefiva. Nawe uqonda uba ke liyeza eli, uginye ungxamile. Babengaguli nangoku abantu bakudala, nabantwana abadala babengafani kuthiwe banefiva. Niyayazi loo nto, sizwe sintsundu. Yinto engafani yenzeka kuthiwe umntana unefiva, kuthiwe utata kabani wasweleka eselula. Yayingekho loo nto. Ngoku kunzima kuthi ngokuba umuntu afike apha ku-40, kunzima uyofika ku-40. Ngenxa yento yoba silahle amasiko nezithethe zethu. Mna ndiyayisola loo nto leyo. Salandela amasiko wabethu. Umzekelo, ngoku kufika isifo kuthiwa yibhubhane, yiCOVID kutshiwo. Kodwa esi sifo sisibone ebantwini abamhlophe sibathatha. Uba siyabathatha siyafihlelwa. Akho mlungu mna ke ndambona eTV-ni kuthiwe uswelekile beneCOVID. Akekho. Ngabantu abamnyama kuthiwa baneCOVID basweleke, baneCOVID basweleke. Ndizama ukuthi ke sizwe sentsundu, ndinguye uDr Lelo Ixhele. Ndihlanganisa imithi eyahlukahlukene kuphuma into ebizwa ngegama elinye. Ndiyanceda ke kwizinto ezahlukahlukene endingenawuzibala ngesihlandlo. Qha bendithi mandivele nditsho ukuthi ndiphumele ngaphandle kuba abaphila kum bathi mandiphumele ngaphandle. Ndiphumelana ngaphandle kuba kutheni? Ndivuswe kaninzi kusithiwa kum abantu mabaphile, abantu mabaphile. Ndithi ke mna hayi, abangenile apha endlini bayaphila. Kuthiwe kumphumela ngaphandle. Ilizwe malikwazi uba wena uphilisa abantu, ilizwe maliphile ngenxeni yakho. Yiloo nto ke ndisithi sizwe sintsundu, masihlaleni phantsi sijongeni yintoni lisisusileyo kumasiko nezithethe zasekhayeni lethu. Amasiko esashiwa nawo nookhokho, amasiko esashiwa nawo noobawomkhulu. Makhe sihlaleni phantsi sizwe sakowethu, siqondeni uba sivela phi, singobani thina. Kaloku singabantwana thina bomgquba, thina
thina sizalwa ngabantu ababengafundanga bengenasikolo, sizalwa ngabantu thina ababesolusa bavuka ekuseni bayokolusa xa kubanda, inkomo xa ituwa babaleke bayofaka inyawo kobabulongwe kulaa tuwa yenkomo besenzelwa inyawo zabo zibe shushu sizwe sentsundu. Ndiyafumaneka ke kwindawo yase-Eastern Cape kuCentane eThuthurha, kulapho ndifumaneka khona komkhulu. Iinombolo zam ke zomnxeba ngu-0 7 8 ngu-0 ngu-0 1 8 1 7. Kwaba ngoku abantwana ndiyayazi uba abayivanga yonke le nto ndiyithethayo. Iinambala zam zikamakhalekhukhwini zithi ngu-0 ngu-7 ngu-8 ngu-0 ngu-0 ngu-1 ngu-8 ngu-1 ngu-7 ngu-8. Mandibulele sizwe sentsundu. Angamathambo amhlophe angashukuma, amathambo woTata uMandela, amathambo wo-Oliver Tambo, amathambo wezikumkani zonke zasemzini ontsundu omnyama, phantsi koRharhabe, phantsi koYintsa, phantsi koMlambosi. Ngashukuma ke amathambo woNgconde woTogu, woTshiwo, woYintsa, woSarheli, woMlambo, kushukuma izihlwele eziphantsi kwamanzi, ezogaba, ooThithibo nooZinga, oCihoshe, zisijonge kweli bhedubhedu sikulo lobhubhane lesifo esingaziyekiyo ukuba sibheka ngaphi, ukuba sinjani. Sazeki isifo esiphantsi kwaso kuthiwa yicorona, sisifo esingazekiyo. Ndithi kuni ke amathambo amhlophe nezalamana zenu zinganikhusela, kunye naye lo ungumvelinqangi osenyangweni, onamandla ongamela izinto zonke. Ndithi makube chosi, kube hele, dedube ubumnyama, kuvele ukukhanya ezimpilweni zabantwana abantsundu. Ndiyabulela.